की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hotá hoitó saidde Bangladecór mazé ziín ehón adibasi buli hoiyaré hodún lari cura doriyaré baade senabahinir lói muámikká tiyai baade hók sai yián ar zobin. Hítara hákikotor mazé duniyaiye hoódde India alok óibar agottú lóti héra asé, hén zetat hoó, tará to dec alok goittó mone hoór, zeén goittó mone hoór, híyan tuáñrar befar, thík asé. Hítara hátiyar átot loiyé, honókka plan loi loiyé, ziyánolla loibo loggói. Hítara to Bangladecór citizen asé, Ruáingar, Bormar citizen ó hítara loiyaré boi táikke. Bangladecór zobinor mazé córonattír ziín ekkán zobin asé, añáráre hestán diyé dé. Zobin híyanor mazé córonattír RSO hodún asé dé. Hítara hon odikar loiyaré, hátiyar átot loiyaré gúrafira gorédde? Tuáñrar decór focáconor fúañre hátiyar hañdót loi, hon odikar loiyaré hátiyar híin loi. Yar agottún 1982 no hoótte hétor mazé Bangladece ekkán hítara Arkanor zobinor mazé zulumor, ítara lari dóribo fán laiggé, lari dóijje, Arkanolla ham goríbo fán laiggé, hítarare híyanor mazé assór dila. 1995 mazé hítara ham no goríbo de híyan hoi fariyaré Hasne Haladaye baikát goijjé hítarare. Noni, to zodi Haladaye baikát gorí félaiye híyan hoódde óile ehónor abasta, ehónor thaimor mazé Bangladecór mazé 12 lakóre hestán diyé de zobin híyanot Bangladecór ziín fulic fiyada asé, focácon asé, hítara ki kontrol gorí nofaredde hotálla RSO re tuáñra especial magaiyé de nedottún, ned asé hoóddiya, party asé hoóddiya especial, hénti ki hítarare magaiyé de, naki hítarare sontaras hísabe raikké de? Manúic maribólla, Ruáinga baijjaibólla, héndilla ekkán juab sual gorí faro de óniya bái. Noóile odikar ki? Ítara honnánte odikar faiyé de? Bangladecór focáconor fúañre hátiyar hañdót loiyaré Ruáinga mozlumoré Bangladecór zobinor mazé maribólla, dóribólla odikar yián hontí faiyé de, kiyólla diya foijjé de, jiníc yián juab sual gorí faredde óne. Adibasi hoódde hítara Indiyattú Pakistan alok óibar cólloti, Pakistanottú Bangladec alok óibar cólloti hítara kessú riportarottú fúinni de, hítara hétoloti héra asé, hítara hédiyar hás engor. RSO hoóde íba de hás no, ítara de añárar buli hoór Ruáinga. Ar Ruáinga hére dairek Bangladecór focáconor fúañre hátiyar hañdót loiyaré naki ítara dec kontrol gorí nofaredde hotálla raikké de, na ítarare Ruáinga maribólla raikké de, íba ekká gorí buzí nofareddiya. Ruáinga buli hoór, córonattíré 12 lak aiccé de hér bútore zodi hátiyar diya forer en hoódde óile komiti banaiyaré rokká goríbolla, 12 lak híinoré kontrol goríbolla buli hoiyaré uggúa thim banaiyaré hon thimot hozon hozon éilla borak gorí goríyaré diya foittó. Kome saá de héndilla. RSO kutta ókkol iínoré hátiyar loiyaré APBn fulicor fúañre, refor fúañre gúrafira gorí faredde kiyólla? Yián ekká buzí nofaridde, yián ekká buzái di faro no, saiyó na honikka to fusár loiyaré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.